Agent 5-0! Napalabas, nagpasyar da Ronaldo ken Boboy iti may sa mall. Impay nga rod ni Ronaldo ti amin akayat tinaud-udi. Nangan dagitoy iti may sa restaurant. Kit limit ngay nala ni Boboy iti cellphone number ni Jen iti cellphone ni Ronaldo. Iti sana nagbayag. Nagsarak nga rod da Jen ken Boboy iti may sa parke. Nagururay met iti reply wenno tawag ni Ronaldo manipod ken ni Boboy. Ngem awan tinauray daytoy. Ket dita. Saan ang nalapdan ni Ronaldo ti agsangit? Impang tanapay apo matay daytoy. Gapo iti pannakalukloko na iti lalaki. Iti may sa bigat. Nagpaliw ni Ronaldo. Itagagayam denggan nyo titulo iti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapauluan. Agent 5-0! Dario. Dagiti ayop. Kunakon ket aluklukondang ka. Dagiti manglilipot. Surutak latay na. Planmot mo niya teramita kadakwada. Agaluwad kayo kanyak. Jak ipalubos amalukodak iti agnanayon. Jak ipalubos. Kinama-update ang araramidam, Jen. Agayat ka na iti may sa atambay lang. Tsaka mo. Apay akas to iti marikriknak para kan kwa na. Patsin na ko ma. Panagkunag. Nasaysaya at nuliklika mo ni Boboy. Wen. Isumati naramit ko itay. Pinanawak latay jay sangot ti simbaan. Kasano numaman da ito ni Ronaldo? Kagura na kalakit di. Iso nga rod ang mabain akong nga agpakita kan kwa na. Ay, total. Saan na pa'y mat nga amo ti amin? Lumiklik kan. Wen. Sa maisa. Jack pala inaklon ni Boboy. Hi! Hello. Oh, Rona. Nasayaan ta si Merkan. Nagado ti customer mo amang sapsapol kan ka. Nagbakasyon lang amin. Ronaldo, kumusta kan? Okay lang. Ronaldo, mabalin ang maamuan no apay adi kasimsimrak iti manong aldaw? Nagpupupukak iti saled ko. Jack rimrimwar. Nasakitanak ngamin iti husto. Ha? Saanen ang nagpakpakita kanyak ni Boboy? Insinan akon. Anya? Insinanak. Gapulaang iti may sa babae. O sige, sumrek ako iti parlor. Panawan kayo, pay. Vina, mariknak kat kasla da amunan maipapan iti panagdatdaton ni Boboy kanyak. Jack amo. Diyos ko, Jack amo na niya ti aramida kita. Jack amo. Jen, mabit lang. Kaya't ka kasarita. Boboy, anyat aramida dito eh. Inuray ko ang malpas si trabaho. Apay, anyat nagbasulak. Di mo pensong batan ti awag ko ken ka. Boboy, ibagakit ka. Sardengan na kwan. Anya? Nagkita kami ka ni Ronaldo. Imbaga na anasakitan iti husto iti panang-panaw ng balkwana. Dahil ti makagapo. No apay ang lumiklik-likakan ka. Apay kami na pampanunutom da dya bakla. Saan naman ama ito ti kalkalikago makaragsa ka? Sikatay ay ito, Jen. Boboy. Pangasin ta sumbatan na kon. Di mo ni kaskaso da dya bakla. Amok nga damat marikrik ng para kanyak. Isumaklunan na kon, Jen. Agsagana kayo kanyak. Nakitak ti panagkuyog yumanen. Talaga masaksakit anak.
Daytoy anel pusher. Timang ketel iti biyakyo. Jak pagbabaw yan ti aramidak kada kayo. Ronaldo! Ay, sabtagnak man. Tanay, nagaduti imot ko alinabaak itay. Bayadan nyo itinangin at inaramit yo apa ng lipot kanyak. Ay, Ronaldo! Kasarsarita ka! Apay adi naksungsong bataan. Ha? Nanang, da kayo matgayam. Apay, di nakita si Mura kitiri daw. Nanang. Sabtanak ko taado ti imot ko aluplupot. Rabiin, agam di mo matlay na kasandag itoy. Pasensya kayo, Nanang. Apay akas ta ti busis mo. Kas kala makagura. Nanang, jak kayat ti dagulit. Jak kayat. Anya? Imbagak mo kada kayo jak kayat ti dagulit. Jak kayat, Nanang. Boboy, agyaman na kiti panangitulod mo kanyak diti paradaan ti jeep. Awanan niya na Jen. Sapay ko mahita maulit tumanan ti panagpasyerta. Itatay naklan mo ti panagayat ko. Kanayo lang nga itulnog ka dito paradaan ti jeep. Agyaman na. Anya nga tanay itulnog ka pa yun ng jeep alayo. Saan ka din nga imbagak matenkan ka? Saan ang mabalin? Diyak pa'y nakasagana ang mga ibaga kadananang kantatang. Ngandan ka ayan-ayat ko. Dayawag ti pangudin na. Agyaman ako maawatan na, Boboy. O sige, aglugan ako ni Jeep. Mabit lang. Apay. Mabalintad kidaw iti may isang aga. Ha? May salahan. Sige, ngum iti. Ping-ping lang, ha? Okay. Bye, Boboy. Aganad ka, Jen. I love you. Talaga paspasakitan dak. Nakitak ngay nagkan ni Boboy ni Jen. Dagiti ayop. Dajay, magnan nga umadayo ni Boboy. Surotak ti amanan bayin. Saganak ti pang tatay ko kankuan. Dayto yan nil poser ti pang bagkong ko iti tangad na. Anday ka. Asidega kon kankuan. Patak ana imbag dayto anil poser. Boboy? Ha? Ron, anya tara na midem dito eh. Kwa. Naira na lang nga nakita ka. Iso asinurot ka. Kailiw kan, Boboy. Aday wan na. Nalpasan ti amin ka data. Gapo ka di kini Jen. Iso adi na kun ay-ayaten. Ha? Hustuak ka di. Wen. Kaya't adan na kinawatan mi. Iso mabalin ka di. Di na kun surot-surotan. Kasta. Sumak! Tumaray ako. Napakuntiawan ng tayo. Rumbang lang nga mapasamak ti kastakan ka. Partakak pa iti tumaray. Sir, sigun ka dagiti nakakita iti pamapatay. Nabiskad ken natayag alalaki tinagbagsol iti biktima. Kitam ti entry point tinaramat iti pinagbagsol. Budyak agbidot. I speak ta itoy. Talo nga entry point iti tengged ti biktima. Sir, multiple stab wounds ti linakam ti biktima. Ket maipada daytoy iti immuna a napapatay iti motel. Panagkunak Leonardo. Adda katang-katang a serial killer iti area tayo. Len! Ikargayon iti cadaver bag ti biktima. Yes, sir! Sir!
Jen, ada ipadamag ko kan ka. Sapay la kumata saan ka amakmaklaat. Anya nga min dayta? Ni Boboy. Apay ni Boboy? Natayon. Anya? Kasano na pasamak ti kasta? Sigun kadagiti nakadamagak. Nabagsul ni Boboy idirabi eh. Diyos ko. Apay asap sa pulam ni Ronaldo, sir. Agpapugis kayo. Agpapugis ak kumakin kwa na, ading. May sangal daw asana simsim. Muna kayo, sir. Agpapugis kayo. Kasta ka di. Da kami langan ti mangpukis kan ka. Ado kami matapagpilyam. Muna, sir. Muna kayo. Numaminsan lang yan. Huwin gaya, mading. Amom ka din o sa dino ti pagnanaydan na? Amok, sir. Mabalin nga alag ti address na gan ka? Adang amin paservis ak kan kwa. Agpapugis kayo. Sige, sir. Hala, itod mo kanyak ti address na, adi. Ronaldo, apay ngay. Di ka matanakir indi ta. Day talag tuktugawan ti araramidam. Di ka pa yan makasarita itinasayaat. Kanayon ang nagadayo tinakaiturungan ti imatang mo. Anang, Anak ko, wat-watang matabagbagim Narigat ti awan ehersisyo na. Amangan no agsakit kay ti puso. Kanayon na nakailad ken nakatugaw ka nga awan araramidam. Apay, awanin ti trabaho. diyak kayatin ti agtrabaho, nanang. Masaduta kon. Anya? Basta masaduta kon. At dapay sa bali nga si kaswag. Anya day tanga si kaswam. Napateg, nanang. Talaga adi ka maaawatan kadagiti ibagbagam. Maudin da ito yung aramidag, nanang. Awan ton timang lukluko kanyak. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Pukawak dito yung rabaw ti dagati tao amang lilipot. Anya? Siyak tinaodi akadwa ni Boboy iti day di arabi. Intulnog na kiti paradaan ti jeep, sir. Kasta ka di. Anya pa'y nagiti nagsarita nyo iti day di arabi. Kaya't nak nga itulod ag ingga iti balay mi. Ngam sa anak nga imanugot. Okay. Kalpasan na itulnog na kiti paradaan ti jeep. Pimanawan, sir. Mawan ka diti sa bali at tao akadwayo iti day di arabi. Awanan, sir. Dududwa kami laang ka ni Boboy. Awan ka diti mo makabusor ti kaayan-ayat mo. Awan, sir. Okay, agyaman agin statement kay pagam. Makatulong da ito iti panag-imbestigar mi iti da ito akaso. Sir, nagdisnudo ako nga may diti presinto. Takayat ko amalawlawagan ti amin. Masaya at launay da ito yung naramin mo. Iti kastab, makatulong ka kada kami amang sulbar iti krimen. Anapasamak iti kaayan-ayat mo. Diyos ko, sapay la kumatamaikan iti hostisya ti panakatay ni Boboy. Demonyo tinangaramid kan kwa na iti kasjay. Jen? Ha? Ronaldo? Kumusta kan? Gastoy. Nasaya atlat ta. Nasaya at panagsabat ta. Dagiti mata na. Nagsakit ti panangkit kita na kanyak. Anya ti aramidan ni Ronaldo kani Jen. Gagayim denggen intun bigat ti paggipusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapauluan. Agent 5 Pro insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser ken itimet direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo
Ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay